Hnub no peb los noj mov ntawm tus kwv lub tsev no na. Cov kwv tij, tus pem no yog tus txiv ntxawm Tuam, tus tim no yog txiv ntxawm Xyooj. Peb cov kwv tij ntev ntev los muaj kaum ntau lub xyoo tsis sib pum rov qab no. Peb lawm tub ob tug no lawm txiv hab, txiv rau lawm txiv na. Peb cov ntawm no ib mas yog ib phaj, tus tom ub yog lawm nyuam hab. Peb ib leeg nyob ib lub zos na, rov tuaj sib ntsib ntawm no puag poob peb tuaj sib ntsib tuaj noj ib pluag mov ke no tom qab puas yog tej thaum los ntsib tej thaum muaj nyias muaj nyias dlaag nyias num laug ntshe tuaj tsis tau tej tsis tau los ntsib. Muaj tej qhov no tsis muaj ces ob tim yuav taab tis li sib ntsib. Tuaj tshaam, mej cov nyob mej muaj điều kiện zog ces tuaj tshaam peb, peb mus tsis muaj điều kiện li tuaj tsis tau. Thaum peb tsis mus tho ntuj peb paub teb chaws. Tsev tsis muaj điều kiện li mas tuaj tsis tau. Los koj luag. Peb noj mov peb ob peb tug no hab, ib txha kwv tij tsis paub tus pem yog ib tsaav na. Cov phooj ywg nej tus pem yog peb tus txiv kwv yij os. Txiv kwv yij tab peb muab sib yim kuv muab hu thiaus cov txiv yij. Tus tsis paub ib tag li no. Tus tim no yog peb tus txiv Foob, peb yawm leej tus kwv, tus kwv tus tub. Peb tuaj ncaim ntev ntev lawm tas no li mam rov tuaj sib ntsib no ib pluag mov no na, no ntawm tus kwv no lub tsev na, tus kwv no. Mus deb deb tas no li mam tuaj, tsis tau thaij tau tej qhov tsis tshua zoo los thov mej cov phooj ywg zam lub txim pub na, no ces peb thaij coj lug txua kuv peb saib peb tom qab peb cov tub cov nyuam peb tau saib yav tom qab xwb. Saib tes sau sau ntawv, tsis tshua zoo los saib sau sau ntawv rau kuv na. Peb ob peb leeg no tau. Ab, cov tsis haus tom nej cov laus, los haus tsis laus ces nyob haus, tsis los haus nyob tsis los lawm. Yeeb ntawd muab tas ob tug tom ntug muaj yeeb dlawb no ne. Muab tas tsis paub tias yog tus twg dab, ob tug ntug ko feem muaj ib yeeb dlawb nyob ko kwv haus los saum qaum mas. Yeej yuav tso tsis tso los no. No, no. Cov twb yog li ko, txam ib thooj cov kuv paub haus ntiav twb laj ploog tus foom, tsis heev tus foom tshuaj os. Hais peb ntawd ces puab tas hais thuam no, tab mas cov hluas ces tas cov kws peb haus ces peb tas yog npum thuam. Tus nyam, kuv cov me nyuam, kuv cov me nyuam xeem hab xab tus dab tus tsis kov li hab ne. Ob tug tsis nyam keej, kuv cov haus ib nkaus txiv npaum haus ib nkaus, ob tug tsis nyam keej li hab lauj. Peb plaub tug haus, ob tug tsis haus mas ob tug keej peb ntev ces peb yam xwb haus. Nws ib cas nws twb tseev zog yog ob nram haus los es tsuas ob nram tib tsis haus mas ua tsis keej ntev ces nram keej lawm ces sim lawm. Keej haus ib kab sim, muaj muaj yuam yuam ces tawb tawb ces lawv lawm. Tsis pum, thaum ib yam meej qhov mas kuv hais, kuv ntes no ob tug cuav pes mam kab, tus nyuag hluas 14 xyoo.